هكا نغالد يدوان في سجلت ديك ثوغ ثانومية اسنقذ نك كمال ماري اكيد زران ديك كنت لي كان دي سين تيك ولد نصار هذا كان انفجير ويس كراث ولا يا كان ضغط ديال نفجير ثوغ ويس سين المند تفسوث اي مازيغ النسكير ذا مولي ويس 40 يزغين فلاس نبغى ان واحد نشديون يدرن يعني نكير دي تسداوي في زوزو اندا اميران يلا ذن الماء ذا ويفنى ديف كان جيثيس وكينا هاد الثقل تيبدا تتوليم ذماس عرف سخير ازول فلك يا عرف أزول رشيد ثاني ميرث إمي غدا رضاه ذويل تاكي ثاني ميرث إمي ذغني تخدمو تذويل كانت سويتي 20 ديال إبريل خاطر ذاين مقرنة طاس ذاين نيسان نزل طاس غورنا كلمة لا اكنت غوم ثانو مي يلتكلت صلاظ انت كيسانك ماس كمال ماري نيري كمال ازول فلك أزول رشيد أزول ينبجينا عرب سخي دونك جيسبر نسعدي دي دون تسبعتي لها تنمية كمال ثورا نصلحوا لك كمال نسقسي غابة دو على غمال كمال تسقسي دارني كني باش كني نعرض نفهم كيف زين كي نثمانين اكد واغ سخين كمال امباري سخين امزوامو غادي واحد سري دي واغ باش نتشني يا غاب تليض ذا ناكي ديالي نكا ويفن اختي تفكر ذا شو تصورك امكي تضرب تزيانين تفسو في مزيان 80 هذا ما تبغيض سي 20 ليفر باش تدرا كدير ذاك كي ميرني اللي ذا المال هذيك طربان اللي راه كنسيني زكواس كان زكميك شمار تسداويت شمار ديال 78 اللي غدا المال يعني محسبوا اللي خصو بكاد يطبيران خصو بكاد سيدي سكرنا لان المال ما كن لان المال اللي وياه بيان سور يعني بغا وقت مزيان تيميران لا شنو طافر شنو دخر وكاد يدبر خاطر نزران اكثر لنا دونك كايني ذناكي امشطوح درغت اما ذن المال يقرين المال وياه وردو فرار غير ميرني خاطر اللي غادي مدبر دونك ودي لي ثم غني وكنت ولا غير ميرني هيك يفرير 20 اثناء 20 ديال يفرير كاين يفايد الحال يعني اللي غاثبو تاع اساس خاطر الى قزرم زمرد ولا عورا سوق بلاد يوض 20 ديال يفرير ان المدن حل هنيك تفنا تزاوج بس اللي كان ما كان يحبس نقول ما مريض بس يعفر بي وغال تكرش تحت وغال لا مانيفيستاسيون يغال يا غراف جينيرال صافي وغال بين المدن وكريس المدن ولاش الخلاف ميرني هذا غير كدير كان بين المدن يس المدن خدم من ميرني اقل وستني زاد ولاش تسمى حبسنا ولاش يعسسان يخدم لك حبسن دونك نوغال لي زيتيديون دين المدن يخدم نتير بوياس نوفا نتعسى ديال في بورا وديك الشماره من ولا محسبه نوغال نتفهم كان يعسسني خاطر هني حبسنت وغالو خدمنا له دونك السيستم زوالو الفاب اللي كاين تسايد اللي غادي البورطاين يا مقران اللي كاين كترباتي واحد من 4 5 خاميني تبدا من دي لي بافيون الذين دونك الكوني ديك الشمن لا بوليسيون سيفيل ديك الشمن تيزورا غورنا شو هو كيما ولا سوا الفان ولا مش في غير شو مي لو 20 افريل الصباح لو 20 افريل الصباح جوايد يا 4 ولا 5 الصباح يتصدم فلان اوكي دونك طفنا نكوني طفنا كوكادي لاندي على اساس ندي بوري كوني ظن رانا نصيفور بوين سالينا نغيو ساونا على الكوميساريا ني لنا ولا رون بواني سبيطار جوست يا كوميساريا ديالنا ارديني دابو بيغد ستالي كفور كورين يفو كفور كورين الميدي ميرين ولا لي سي ار اس ميري لي سي ان اس كي نسنقر ميرني اتصبوني ميري دونك نكون حذيره راه ميكش من لي سي ار اس لي سي ان اس على داخل لونيفرسيتي دونك سينا من بعد بوين على الجزائر نساعدت السمانه نقيم دي الكوميساريا سونترال ديال داي بولفار عامر بقى كاين تدرا كاين يعني فوكنا الجزائر تمنى
زين ربي نقيم دينا يوساونا دي زوزون كيقرا دي الكوميساريا اللي نقيم ويجرب بس كي دابا غير ميد لابريميدي سينا غير ناضاني دي لي بانيا سالادني بوينا نقبلا الكوميساريا ديني نساعد الوغ من بضع الكوميساريا لا نكوني ان المدن مي هما والباقي رنا شرا يسلم ويا لابري ازكاين يبغي الا شفي لا يسلم كذا فايك شفي كاين الحجور الا واحد هو عمرو سالم ماني ضرب اسم الخيرات لا ندينا دونك كاين لا نعرف لا ثلاثه لي سيلولي قلان دونك رانا هذيك السن سينا بون يا يو لي زانتيروغاتوار كرا مي امشي ولا نكوني ابارتو وكادني ومساعني سماونا ميكاد يلان دون دي بارتي بوليتيك لي زونسينيون يلان دي فرنسا تو سا وكادي يبان مي نكوني محسب يغاليش بان ربي ا مومون دوني عرق انت اش خدم لي سنا غادير بوينا غاردينا سينا ومن بعد واخد الناس لانتيروغاتوار واش خدمنا روا مي محسب صحابنا مليحه في كاد يغران دي فرنسا لي زونسينيوني دو سانسي فرنسا هكذا وكاد كي يقلان اما ذوك ذابوني ستوفراس c'est-à-dire لي اف اس نا الباكسنا وكاد من بعد تصيب وين كي هذيك السنه برواقيه ما ذوك اللي ساعد السمانه هذه نادي سونترال سينا استرحنا لغه الصحه دونك فوالا باش تدران كي تقصدني المعابر هذا الدوغالا سلقيتهم بعد كذا وين مشيت دندين الكونسياسيون تاع تسمى ضاطاس منا قبل اشتكي ويفن نروح سقسي ويسين سقسيو ذاك اموسو كي الا دي زواره ذات دوان يونيفرسيتير يغال دغرفان بوبولار او يفلك شي يا غاب تحفظ مشيت دوسا مشيت مال سي زاويه لما دي فردان سي بوسمير اكسن ناوغين السنه كاين مول معمريان ديال لي كواس 10 مغرس مي هو ميثو امشي في فاسافريل يعني ثوال ثبض محسب الغاشي كان برا محسب ساكزود كان برا ولا راه يزدوين سي 20 افريل ذا ساو يتشعل خاطر رسمي بون ما كيزغمان وثنا لي زيتيديون لان لي بليسي رحنا مذوحه على سيتينين حدايين اكسيتيرا سوينا نقرت مليح بين ريفارا لما انا الى قدني بلي ميدني لينا لان وكاد مدبران لان وكاد يسميزن لان يغال ستي لونيفرسيتي سميت بدا لاكريب جينيرال وغال تروحوا نارتو شكان لا تروحوا لي زيتيديون تروحوا دير بويات تروحوا تاع الدرس فهمن تمسلي خاطر وفيه ثوره محسن ما كان عندني سباسنا كا ذا القديش ايدي وين الطاس الفايده القديش يدي ساكوين الطاس ما كانتش كاع كني وغال تروحوا على اللوزينات تروحوا على اللوزينات على السبيطار تروحوا سيتي سيت ايدي لا فيكتي الى قد تفهم الغاشين سيكتي يقاون الطاس تنكره خاطر دينا كان يوث كان اون انيكدوت اسمي حبسنا المعمري دونك مي حبسنا سراقني ويزمير يخدم سراقني يغال يكرا كنت لهولني تكراني مانيفيستاسيون لا كراب جينيرال يغال شفيغ المحافظه نتيزيو زوج كاعنا ناض لي ميليتون لي اف ال ان نروح نحسب انا غادي هذو سافريل قارنا انا السن اثنا نوار شاكي تواكل خان الخيط لا اف اف اس الباكس لا كونتر ريفولوسيون لينيمي من فرنسا الحاصول روح نتا غهدون اسمي دوسان وفان لي زيتيديون دينا بنات مزلاين ان المدن فهمنا سندا شويه وري لي وايا كي نبغى غنسلي لي معمري سراقه في كيس فرانات زي كسنا نعرفن وكي ذا حسب تمسليتنا يوغال الطاس دوك قالني ديال روحنا كني سي لي ميليتون لي اف ال ان يوغال المحافظ ندي شكان يوغال يوقع خاطر وغال ناغوس تقارن ماشي كي الحال اللي غادي في الاخر راه شاكي ساعه الحق بحسب بور دير امسلاين نياس فهمني ويبوي ذا تصل الفايده دونك تو دار يوغال نشكان دي زيميسير تروحوا سي دي جروب تو دار تسوي لي تراكت تفهمن ذا نشتنيه يوغال اسمي يبض ووال ارسافريد نغل نداك الغاشي دونك ابري 20 افريل الحاله حال هكاناك الغاشي فهمن دا شو وسمح سيسنا راه وغال كل خار التلفزيون كل خار الراديو يمي وغالم فهمن دا شو يضرب نحس
Donc c'était très important, la période de communication était extrêmement importante. Voilà, donc ذا نشتاقي يقبل اخاطر دعني ولا قرنت سومي ميرني هذا هو يوثق يست سلاف toutes les organisations de masse il a essayé يعرض امكاءات يسك هي الامولان اكد وراونسن ابعد غير امولان اكد يسيتسن اي انشتني محسب بدا مزوار تيتيكلني وقت مزوارت وغلاهم كيقارن شكل الدرويش ما شحال الكرا شحال دار من الكرا لكن كيف وكذا مثلا يغالي في قرغيمي يافي سيت une campagne de sensibilisation, une campagne d'organisation, de communication يغال نلغى شي فهما يغال مسلاي راديو مسلاي تلفزيون وسمح سيسنا دونك يشبه يا ربي كاين سي ان بوين اكستريمون امبورطون ا ايفوكي خاطر سا مي لا ريفولوسيون دون لا وقبل كان محسب غادر نغي بوال ماذا هذا مقلب ابري 49 لا ce qu'on a appelé la crise berbériste يغال ما كنيه مسلاي في مازيو تنتكم وكذا يموت نموثن ويدا ديال الجران بوكاد البغارة مي اون توكا دابا كاين سوسامك سواثا في تاكين تمازيغ رميت فرا الكرا سميت فرا الكرا يغايو في الحاله وتسول الغاشي تاكين تمازيغ صافي تروح كناكني ولاش اي اوروزمون شوي لان يديكرن انك كتولي راه كان محسب لان سين كومون با دير دو كورون دو غروب دو زابروش حسب وزران كاين ناس قبايليت يقرانا ربي ثغال قبايلي تمازيغ ثغال فتحيات تم زواروث الا ثلاثة ربع يقدشن ستوسنا مستني سيتادير وكيران الساس امكيا ثالث ما قبايلي امكيا استغرو امكيا تستارو ضمي المعمريه فلاسيا فوربيض ويا قد يدنا كودس سيتادير قدشن ستوسنا وكذا دور تمسلاينا راه غير غاشي كان برا تمسلاين اي مسناولي وكذا يغراني لي زيتوديون دونك خدمنا ما كاين خدمني اللي تبان راه ثلاث ارباع الا القديش النظام وين نحسب ايقلان سشنا سومزكون سومسلاي سدويلين دي راديوات وكذا القديشنيه كيسمى دار روحي قبايليت ذكولاون يمولانيس نغيث مازيغ ذكولاون يمولانيس دونك يشبه يا ربي يعني ولا شو تخمم لك اكيد وسكان ثلاثة أربعة ثقي قد شنستو السنة كان الساس سنو الفان قبايليت إلا القديشة كين يظن يدي سوفر نهار برا يدي يساكوين طاش الغشي يغال les années 70 les années 70 دي خطاين كان كي يزرع الغاش وزرينا راه كون يرني وزرينا راه وين دير انت قروس سافيين ويروح مسكين مي القديشني كوميم ما يلحو يملا دي 80 et دي 80 il y a eu une espèce de jonction entre les deux approches entre l'approche qu'on peut appeler scientifique et que de l'approche de conscientisation de la population. Donc bon دا 80 ملال دي سنات دينا يسمح حسب يدبان دينا يتجوجي تقريبا يا تدمي تطاس يا غاب شكين الا كتنظر دانا يوين او تقسيم شي طحمي وكيشول تغير في شي طحمنا او يفن كمال مارين تاعنا ذا صلاد انت كيساك غادي في كينس لا دغا فوا دا شهور كمال يدي بوين ومن نوع في مازيغ نا النظام تمسو في مازيغ دا شو يدثرنا ازال زياده غير ثرنا ومن نوع في مازيغ النظام داغني ذا شو يدبوين تمسو في مازيغ غافو من نوع في ماكيث ذو من نوع السنتان سوماتا اشي يدبوين افاني كلان يا كان قبل 80 قراشيك اسقسيك يشد زمان نيغ يشد يتمغلين الدونيث خاطر تسمى le MCB de l'époque on peut dire et le mouvement qui est né du printemps Mazar Rachel. D'abord déjà il y a une revendication d'une manière pacifique, c'est presque on peut dire la première fois de l'histoire de Tmour, Moumzoulou de Tmour Rachid.
d'une manière pacifique ou ça a une vision ça a une تمغلي خاطر avant le combat il est plus un rapport de force c'est une question de combat que ce soit des luttes au niveau du FLN par exemple des luttes d'intérêt où il fallait opter pour la violence par exemple au mouvement 63 pour arrêter le coup d'état contre GPRA par exemple donc il y a eu la création il y a eu un mouvement révolutionnaire armé pour riposter contre donc à Rachid 80 c'était d'abord une rupture sur un plan je pourrais dire sur un plan paradigmatique c'est-à-dire que c'est comme s'il y a un nouveau paradigme de réflexion et de combat qui est le caractère pacifique donc ça Rachid c'est quelque chose qui on peut dire l'acte de naissance de quelque chose qui va s'inscrire à long terme c'est-à-dire c'est quelque chose qui va être inculqué et d'ailleurs même jusqu'à présent on va prendre la révolution qu'on dit révolution du 28 février ou du sourire il y a réellement c'est pour ça qu'on parle d'inspiration par rapport au 20 avril et d'ailleurs la majorité des marches donc on insiste sur le caractère pacifique et ça a un acte de naissance c'est 20 avril 80 qui est on peut dire l'acte de naissance de quelque chose qui est nouveau et en même temps une sorte d'une infraction, d'une rupture par rapport aux anciennes pratiques. Donc, Rachid, d'abord, la question elle est éminemment politique. Pourquoi? Parce que c'est une manière de corriger ce qui a été imposé par le pouvoir algérien en voulant définir la personnalité algérienne qui consiste à la limiter à Rachid, à Tfenoun, à Tchouddenken et l'idéologie arabo-islamiste. Donc, Rachid, déjà, le fait de sortir et de revendiquer d'une manière pacifique et de vouloir introduire la question amazigh dans la construction de la personnalité algérienne, déjà c'est un acte de naissance de quelque chose, même si les revendications, ça remonte déjà à la crise bépériste de 49, et l'indépendance, comment construire, on peut dire comment faire de la personnalité algérienne après l'indépendance. C'est quoi l'Algérien? Eh ben, on a imposé l'hégémonie de la personnalité arabo-islamique. Donc, Rachid, déjà, donc, la question de Mazir, on ne peut pas la dissocier de la politique, mais d'une manière générale, si on peut dire, Rachid, la question de Mazir est aussi reliée à d'autres éléments, et donc l'identité, le patrimoine technique, la culture la mémoire, la civilisation et donc la langue, la diversité parce que pour que justement les ailleurs l'Algérie que soit plurielle et non pas sur un plan uniciste, hégémonique de l'idéologie arabo-islamique. Ou là, on Rachid, donc la diversité, ce qu'on appelle et la démocratie, tout le donc Rachid, les éléments donc c'est un tout. Donc, باش يديسي وانتورا اسياني الحكم إذا ما تشونجيت le registrice, la façon de voir, donc c'est un petit peu une infraction pour pouvoir je pourrais dire pour lui il est vu comme étant un acte de violence et il n'a pas pu faire grand chose. Donc après M. Rachid sur les stratégies du pouvoir, comment il a fait pour le pouvoir un peu toujours ça, c'est une question de Dini, donc il t'ignore et après il te lance un défi, une confrontation, et après s'il n'arrive pas, donc Rachid il va essayer par tous les moyens pour que ce soit manipulé ou même jusqu'à Rachid il faudrait être Rachid aussi, la question de Mazir Daran, Choud Daran Rachid, et la question nous mzrouille parce que le pouvoir depuis au moins 62, même avant bien sûr, mais depuis 62, si on veut parler sur un plan officiel à Rachid, officiellement, l'Algérie est déclarée comme étant arabe, même dans la constitution, dans le préambule, l'Algérie est terre arabe. Donc déjà, Rachid, introduire, appeler à la révision de l'histoire, et d'ailleurs même parmi les slogans des militants de MCB, d'une manière générale,
les militants demandent à chaque fois à Rachid, bon, je me rappelle, on a participé bien sûr à des milliers de marches, on peut dire des centaines de marches, Talab al-Rachid, la correction de l'histoire. Corriger l'histoire, l'Algérie n'est pas arabe. Al-Rachid, c'est un acte de vérité historique, mais en même temps un acte politique, c'est une revendication Al-Rachid légitime. Donc c'est pour ça que le pouvoir algérien Al-Rachid, il venait déjà sur la falsification de l'histoire. Et donc revendiquer Tamazir, c'est une manière Al-Rachid justement de remettre en cause ce mythe fondateur de l'État algérien. Et donc c'est pour ça que pour le pouvoir, il est vu comme étant une agression, comme étant quelque chose d'important. C'est pour ça que même jusqu'à Al-Rachid, ils ont assassiné des militants politiques, etc. Donc Al-Rachid soumettait la question de Tamazir, elle est complexe, mais en même temps shoot d'une manière générale à la question de la vision du monde. Ils sont bien clairs, inscrits sur la question de liberté et de démocratie d'une manière générale. Voilà Rachid, donc à peu près, donc un Tamazir shoot dit certif, shoot dit Mourlin Douni, نيلان تخطى واحد مغلين نديوي الحكم depuis رشيد 60 اللي بنان في الكاس اللي بنان في الكذب اللي بنان في لا فورس اللي بنان في لا ديكتاتور اي لوتورتاريزم فوالا رشيد تنمير كمال ثورة نروح سحريش ويسين سكسيين غالغالما ضرب سخير كن زغايك تبسو تمزيغان 80 ثقلاد سوثا كانت نزوج له فويوان تسيني ديال جان الجرح ضم قران تقول ون نيا قبايلين شكون لات 128 نويذ إجموثن أكد إيهما نعرض ملي بوكاد إجرحان لأن كنا هاتو غندي معظم إيتو ذا سندقي من أما ويكسس وضاغيس وهذا فوسيس وهذا النيس أو يفن نزارت مغليين نعرف سخير في ديالنا كاين زوج آلاف ويون. ما نستطيع التبركات تكذو هذاك يتواغن في التبركات الى محسب اتي لغرس المغليون ثلاث مغلي محسب بومذان سمذان امذان يموت امذان يجرح امذان محسب يا لو درام هيومان اذا سي بوفونتابل مي ما شافينا يشبه ربي تفصل. Il y a l'autre perspective, c'est la perspective politique, la perspective de la lutte à Tamazir, etc. Donc, la perspective strictement humaine, c'est une tragédie absolument épouvantable. C'est-à-dire, ما ادو غير كان 80 ميدنا دا شو 80 دا شو حسب دا شو انا ماشي 80 سبرون اون دير 80 اذابون le régime algérien a perdu la guerre de la communication en 80 امريك بدا محسبين كي قارزيك يوغان الغاشي يتطرقد وغالو تسمى النار. Il y a eu ce qu'on pourrait appeler un basculement. إذا la population du moins des مورت القبائل وغالن زران تيسكيديف زران تيبغى ينطل تمازيغ زران يبغى راني الهان زران يحسب هذا ثلاثي تبان داك ذاك. Donc oui, c'était un basculement absolument énorme. وغالن وتسمنا ما إلا تفسو التباركات 2001 يكمل يوانشتاقي يميز باند ذا شو يقزمرث يخدم وذا يحسب يباند وريت شكرو وريت تستحي وريت سالم غضاض البوليس ويخدم اي نور خديما ويا. دونك ما الا ما حسبش توزن كان دا شو يخدم 2001 يسباني تسيد بلي اين نبغى اين تبغى تمر القبايل يوغيث وماشي كان يوغيث يبغى غادي يكس سوينكم ويزمر. اما كان يض تقرص تغال تقرص هي الغشي اكدو ذابو اما غاف مازيغ اما غافين النظام يغال عندها ولاش الحرس عندها ولاش محسب السيف ولاش وي قدامنا كذا ذابونا ولاش وي ثيومن ولاش خاطر تسوير بلي لي زاني 70 70 نغمام 80 إما ولانا نعرف كني ذاينكم وتشفم إما ولانا نعرف فاين تمازيغ فاين شوية كان خاطر سكو سميت فرا الكرا زرت تزورتينا كني 7 سنين بركات وغالا شحال يروميين يغال
تيسو ثاني وقبل لنا نكوني تاكي تمازيغ شويه كده ذا شو هذا هو سوين يخدم تروح ترس تمس نغا ترس تسوات نغا تسون يمدانن سوين يخدم بدا انت يتساوى دي سكاريتي تسوادا اي فكر كان كرا مذيا ذي مصطح لا كونفيرونس المعمري اسراقني المعمري يحبس وقاعد يهد يعرضن حمد سعدي هذا مزور وقاعد يهد يعرضن وين معمري مولد معمري في السياق وقلت تنصنا راه نخدم انت سرديت ما النظام عرضن تي بغانا دي مسلايا في سفران نزيك نتخبيل ذا بو لو كان يونيفو ذا بو وساراقني هادو تنكر راه هاسنا تسكر 5 سنين 6 سنين 7 سنين نفر وتنكر راه 80 كي ام ذيا وايض ما يتبدل يا مقوله ما يتبدل يسماون يجي اسكا زرانك مدنا غير يبدل يسماون ويبغى راه جي اسكا دونك هذه لي ومذان ودير الدهنيس هذه لي ومذان ودير الولهاس سورتو في سوثاني مقرب لك لي مولانا سوايلي يخدم باك الكرهني لا نقوليس البوظني يبغى راه تقبايليتي لا قتمحو سوايلي يخدم ذن تساغي تيدي ساكوين تساغي تحكون حسبيك اكس ندفن الجرحني ذن تساغي تغالن ويذنو نتخبي ما راه في تمازيغ نتخبي ما راه في المسالاكي وغناس نتخبي دونك وكي نايتي باش دينا بليون 2001 سي ان بو لا روبتور ايفان الحاليس اين بغا واين زرنا يبي زيك نزرانا يقال الغاشي زرانا زرنا نكون دي مازيغ زرنا نسعى اسميس اون استوار زرانا كون نشتاقي ورثي بغا ورثي قبل راه اين كيلا محسكم الحكم ديك فوسيس ورثي قبل دونك si on peut résumer 2001 c'est la rupture totale irrémédiable hier les populations ni le régime غادا بويل تنميت يا عرب فوسق سياكين لان يا تسقسي نظام ذاكن ترسوت تبركانت زوج لا في ون تذكرد قلنا السرطان كثير انتي موسون تيمانيت تموت القبايل نايمون قارل ماك فرانسيس مومون بور لوتونومي دو لا كابيليس مسايا لثالث من زوج لا في يوان وقبل يغال اوتور دو تيمانيت بور لا كابيلي داش تكير وغالن تغال تيكسي كاين اسوث انا كاين وكن الدينين داين اورجين انه غال نخدمك ان قراو اي يعقوبين نقرا في سوميت لو سيستيم جاكوبان ذا شو يتمور لينيك فاش تاكين تيكتياكيه محسب ريت تقولين نتسرتي c'est une évolution logique. Quel délire à partir du moment où il y a rupture de confiance, à partir du moment où il y a eu cette rupture, زران مدي مدن أين كان إلا الحكومة كي الصفة كي لا حالا أقبلوا قبل راه أدفان تمازيغ حالا أقبلوا قبل راه محسب لا ديمونسيون أمازيغ اللي تمور للجزائر يبان الحديث دونك انا راه كمل النظام سوا الغاشي امشي خمن سوا تحبسو يبان واش نزمير راه دونك نتسو شنو نبغى نا جبد انت كثير كاينين الى اني اللي ذي مضبران ديال حوارينا اكني نخدم في درسنا في مازيغ donc c'est une évolution tout à fait logique c'était le prochain c'est comment dire c'est la prochaine étape à partir du moment où il y a eu la rupture. Mais là, on s'est vachement à faire jouer à Riwen, à Tchoumarra Firalni. Et Tagi Mahsouf, Tagi l'autonomie, c'est tout simplement, vous devrez voir, maintenant que je m'affte le bureau, ou Tsouali Dara, on va voir qu'il y a qu'un Wali, le Slah Nangel. Donc, moi, je pense que c'est une évolution tout à fait logique. Vouloir disposer, vouloir se donner les moyens de développer sa culture, de développer son identité, c'était une évolution tout à fait logique à partir du moment où tu butes contre un mur, à partir du moment où tu te retrouves dans une impasse
et puis avec un pouvoir, je veux dire, à un moment donné, c'était une évolution tout à fait logique. normal. تنمية يا Et, غرب et, c'est la perte de toute illusion. C'est-à-dire, même où Gadni, il mazal, تقنشك تقنطمع بالك هات وقيا ذاكيا هات كسنا قضاء لا ياس. Ça a été la désillusion totale et c'était clair que c'était l'impasse. Et donc, il fallait être inventif et tout ça في l'autonomie. تنمية يا غرب تزامت كما لامبانين أكيد تقصير أكن نظن غتولى ما يسعى أصغن غفوس قصين في غوارا في مكان لكن في مغلين كمال كتشيني أمن نور في مزيغ تاكي اسكو تمثلت كان توثلايث تمثلت كان نتماكيث ناغ لوغيزمي غادي اللي اتيلي تمازيغ بلا ما يلا بدل كوان اغراو نتنبط نا ان شونجمون دون سيستيم دو غوفرنونس ما اسكو تمازيغ تاكي وتصور غا البغيس حاش ما يبدل لو سيستيم دو غوفرنونس ناغالا وكي تسقسيو راه شتي كيسها ازال مقال خاطر لا ويليك نيلان on peut dire ils sont manipulés et peut-être aussi naïvement. خاطر ملي السقاريون ثلاث كان ذوال كان باش هذه الصوتيون les messages, c'est-à-dire la langue en tant que moyen de communication, parce que Rachid, la langue n'est pas seulement un moyen de communication, mais aussi un moyen pour transmettre une vision du monde, toute une conception des choses. Donc Rachid, c'est pour ça que le pouvoir algérien, et même avant, les partisans du pan-arabisme, à travers les manipulations de Jamal Abdel Nasser, etc. Donc et c'est pour ça qu'ils ont imposé cette version-là, cette vision, cette construction de la personne algérienne qui est Namidi. Ils veulent imposer cette idéologie arabo-islamique. C'est parce que justement à Rachid, أين عندنا ثلاث ماشي كان تلوف نشودن ثلاث نغي يشودن إثنكي. La question identitaire. Donc la question de la langue arachide est éminemment politique parce que ce qui relie un pays ou une région ou un peuple, il y a la question de la langue, question d'homogénéité. Il faut dire la vérité, l'Algérie n'est pas un pays homogène. Il est hétérogène. Ou bien, il fallait reconnaître qu'on va y aller vers un système pluriel, là où justement les différentes arachides, langues d'expression en Algérie, et d'ailleurs même, MCB arachide, en ses débuts, il revendiquait même l'arabe populaire. Parce que l'arabe classique arachide, c'est la langue qui n'est parlée par personne, et c'est la langue politique, et c'est la langue de pouvoir. C'est la langue de pouvoir, c'est l'arabe classique. Donc à Rachid, on ne peut pas dire que la langue est une question éminemment identitaire ou linguistique. Donc c'est une question de vision du monde, une question aussi politique, éminemment aussi politique, et une question donc aussi de civilisation, une question de civilisation, mais en même temps Rachid, justement, la question de l'identité, la question identitaire, ou plus précisément par rapport au problème qui démarré dans 49 la crise berbériste ou anti-berbère, c'était justement la question de l'identité ou de la personnalité de l'Algérien, la personnification en fait de la personnalité de l'Algérien. Donc, le fait de vouloir oser arracher la culture arabo-islamique, c'est pour dire justement que la question de la langue n'est pas seulement une question linguistique, mais une question politique. Donc, à Rachid, ou Choud d'Arant, il faut dire la vérité, Choud et la question à Rachid, la question nord-africaine. Et d'ailleurs, c'est pour ça que justement, on parle de l'étoile nord-africaine, c'est-à-dire dans le sens où il y a eu même des rencontres, je ne me rappelle pas de l'année, mais il y a eu le projet de la construction des pays nord-africains où il y aurait justement la question de la dimension un peu de la mesure qui pourrait partager cette valeur-là. Donc, à Rachid, et pour relier justement la question de la gouvernance
et par rapport à la question d'autonomie, oui, la question de Mazir Rachid, باش يسعوا أزال باش يسعوا أزال يسعوا l'avenir يزال Rachid. Moi personnellement, je ne crois pas à la sincérité, à la volonté politique du pouvoir. Moi personnellement, je suis convaincu que la seule chose qui pourrait sauver Mazir, qui pourrait sauver justement la Kabylie principalement, même les autres régions de Mazra, il n'y a que justement revoir la question de mode de gouvernance et aller vers un système décentralisé, plus précisément vers des autonomies régionales, où Rachid, il y a quelque chose parce que justement le pouvoir, soit disons la légitimité historique, ou un repère historique qui va nous conforter de notre thèse, c'est la question du congrès de la Soumam. Dans le congrès de la Soumam, Rachid, il reconnaît les spécificités culturelles et régionales. Il a même réussi, si réellement au fond, d'ailleurs, certains analystes ou historiens ou autres pourraient dire que peut-être que si l'Algérie n'a pas adopté le système de décentralisation des décisions politiques et militaires, des actions au niveau de différentes anciennes Arachid wilayat historiques, peut-être que l'Algérie, peut-être qu'il a le processus de révolutionnaire pour l'indépendance, qu'il est hypothéqué. Pourquoi? Parce qu'on a arrêté pas mal d'élites politiques emprisonnées, etc. Et la révolution Rachid donc, pour conclure Rachid, la question de Mazir n'est pas une question identitaire seulement, mais elle est aussi politique. Il est relié au système de gouvernance, il est relié aussi à la conception d'une manière générale de l'organisation de l'État. Donc, je pense que si on reste arraché toujours dans le cadre du jacobinisme, dans le cadre de la gouvernance hyper centralisée, je ne pense pas que la question de Mazir c'est une question, on peut dire, doctrinale, une question philosophique. Il est bien clair, déterminé qu'un pouvoir qui dit dans son préambule à Rachid que l'Algérie est une terre arabe et ça veut dire tout simplement clair et net que Tamazight n'aura pas sa place, et il est prouvé, même dans leur constitution, une pseudo-officialisation, alors que dans leur texte même, il dit que la langue arabe demeure la seule langue officielle. Donc, Rachid, justement, parce que مثلا استغلطني ثورة لو كي نسدير naïvement véhicule un discours manipulateur du pouvoir qui consiste à dire que Tamazight est officiel. Tamazight n'est pas officiel. Même dans leur propre texte, Tamazight Rachid n'est pas encore officiel. Et la preuve à Rachid, c'est qu'ils ont inventé, qui est contradictoire même à la sociolinguistique par rapport à la définition des concepts à Rachid. Pour terminer, c'est que Qarn Dbilli Ta'arab, c'est une langue nationale et officielle, et la langue officielle de l'État. Tamazight ou de l'État, alors que Rachid, par définition, une langue officielle, c'est une langue officielle de l'État, c'est-à-dire dans les institutions. Ce qui n'est pas le cas pour Tamazight, il n'est pas dans le sud de l'État, ça veut dire que Tamazight Rachid n'est pas officiel. Voilà Rachid et Kérith Ousksi. Thank you.